sebuah ayat Al-Quran, para sami jamaah, Allah Subhanahu wa Ta'ala memuji umat Nabi bungkuh sami, nggih. Allah berfirman, "Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar." Kalian atau tiang pelungguh sami adalah umat Nabi Muhammad yang sebaik-baik umat. Saq berembe yang pun mauq sebaik-baik umat, sami jamaah? Ta'muruna bil ma'ruf, apabila tiang pelungguh sami niki menyeru kepada kebaikan, wa tanhauna 'anil munkar, dan melarang berbuat kejelekan. Iye ampun yaq mauq kuntum khaira ummatin, manik Allah. Iye ampun yaq mauq adalah sebaik-baik umat. Laguq mut masih menyeru kepada kejelekan, jaq burung nya mauq, sami jamaah, nggih, dan melarang kepada kebaikan. Mbe contoh, mut suruq batur main botoh, mut suruq batur dalem maling, dakan saq ndeq milu maling atau ndeq lalo main botoh laguq mun siapan taoq misal. Nah, itu juga menyuruh kepada kejelekan atau kemaksiatan. Burung nya mauq syarat sebaik-baik umat. Semenan juaq menyeru kepada kebaikan, laguq ite laun melarang orang melakukan kebaikan. Mut siliq dengan ngaji, mut siliq dengan begotong royong, mut siliq dengan lalo taek ujung masjid atau lalo bejumat, berarti itu adalah melarang kepada kebaikan atau ibadah. Nah, ndeq yaq mauq maraq niki jagi saran kuntum khaira ummatin. Alhamdulillah, bagaimana basen ayahanda saq baruq, tiang pelungguh sami adalah orang-orang yang sehat jasmani dan rohani. Kenaqan masih nggih, mun tiang ndeq sehat jasmani, abot lalo nggih. Mbe contoh, ibu-ibu sakit jengkun, misal bantang. Mun kire-kire abot maupun ndeq, ya tak jauh juga. Nggih? Nggih, ndeq tao. Abot sakit jengkun atau gigit unggat. Sai girang beruang gigit. Kadang-kadang abot lampaq nggih mun ndeq bengut-ngut gigit. Nah, lantaran tiang pelungguh sami sehat jasmani dan rohani, lumbar nuju pengajian niki nggih. Iye ampun saq penting gati saran kesehatan nike sami jamaah. Sehat awak, sehat atin, alhamdulillah, nikmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dakaq meno penoq dengan sehat awak, laguq ndeq lalo ngaji, mun kembe aran niki? Iye aran abot. Berarti ndeq sehat rohani niki masih ente kadang tesekoq isiq setan. Jadi, alhamdulillah, mut wah tebeng jalan saq solah, kebaikan adalah salah satu tanda Allah itu cinta, sayang ojok tiang pelungguh sami. Mbe dalil Nabi sampun bebase, "Idza aradallahu bi'abdin khaira ista'malahu." Qila, "Ya Rasulullah, kaifa ista'malah?" Apabila Allah menginginkan kayun ojok sopoq manusie, sopoq panjak kebaikan, maka Allah akan memakainya. Manik Nabi. Mauq beketuan sahabat, napi maksud memakai, atau napi maksud Allah itu memakai orang itu? Ista'malahu, waffaqahu li'amalin salihin qabla mautih. Allah akan menggunakannya, memberikannya taufik untuk melakukan kebaikan. Atin semangat lalo berjamaah ojok masjid, semangat lalo ngaji, semangat lalo gaweq saq solah, semangat tuis semalam tahajud, semangat sembahyang tasbih. Itu artinya taufik dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun tebe taufik sami jamaah, berarti tiang pelungguh sami itu disayang, dicintai oleh Allah Ta'ala. Qabla mautihi, sebelum orang itu meninggal dunia. Angkaq bersyukur-syukur, cemoh tiang pelungguh sami sebelum mati ternyata terus tebeng gaweq solah siq Allah Ta'ala. Itu merupakan tanda Allah itu cinta kepada hamba itu, cinta kepada orang itu. Laguq sebaliken mangkin, mun tiaq terus gaweq saq lengeq, jangke mati, wallahu a'lam, napi jage lain, nggih. Napi jage lain. Yang pun berlindung adeq saq ndeq mati dalam keadaan maksiat. Itu doa ulama. Allahumma inna na'udzubika an namuta fi talabid dunya. Ndeq mati dalam keadaan tuntut dunia atau ketika maksiat. Ini berdoa sami jamaah. Adeq mati dalam keadaan ibadah. Sang laun tiang pelungguh saq rajin tahajud, ye kan mati. Alhamdulillah, nikmat, nggih. Atau dengan baca Al-Quran, ye kan mati, tebait nyawe, insyaallah Ta'ala. Alhamdulillah, nikmat. Pokok saq solah-solah mun mati, berarti nikmat, wah niki ibu-ibu. Man syabba ala syai'in syabba alaihi. Wa man syabba alaihi mata alaihi, wa man mata alaihi bu'itsa alaihi. Sai-sai saq biaseang diriq gaweq solah eleq bajang, basen ulama niki. Maka ketika orang itu tua, dia akan terbiasa untuk melakukan ibadah tersebut. Eleq bajang, eleq rajin puase Senin Kemis, atau puase Daud, atau tahajud, atau beduha, atau zikir. Jangke toaq ibu-ibu ya genen saq gaweq ibadah saq baruq. Apabila dengan nu jangke toaq genen gaweq saq solah, maka insyaallah akan lebih condong kematiannya mati dalam keadaan ibadah. Lebih besar kemungkinan bapak yang mati dengan niki dalam keadaan ibadah. Mun wah mati dalam keadaan ibadah, basen ulama niki, bu'itsa alaihi. Niscaya dengan no yang tebangkitan eraq eleq dalam kubur dalam keadaan ibadah. Deken baca Al-Quran, tuis di dalam kubur, deken ruku, atau deken tahajud, deken sujud, deken zikir, berarti itu adalah alamat yang bagus. Ye, namun melet niki ibu-ibu. Nggih? Ndeq saq mati dalam keadaan saq maksiat, laun nggih nyalaq niki. Nah, mawinan niki Allah Subhanahu wa Ta'ala bemanik peringatan bagi ite saq masih irup. Wallahu khalaqakum, manik Allah Ta'ala. Allah itu adalah yang menciptakan kalian. Allah, ye jari piaq sami jamaah. Menon kembe dengan toaq no ape jari ni, ape ye piaq atau ndeq? Kan biase, aku ni ya miaq karing sekeq ni, nggih. Yen miaq karing sekeq. Saq mame. Nine jawab penoq, mame ndeq mauq bedoe. Wallahu khalaqakum, manik Allah, Allah yang menciptakan kalian. Mun dengan toaq niki jaq sekedar sebab musabab sami jamaah, perantara. Searan perantara. niki ndeq ye miaq nggih, ye sekedar perantara. Tapi hakikatnya Allah piaq sami jamaah. Ndeq nape perantara niki nggih, sekedar perantara niki jandara kene doang. Laguq hakikat adalah Allah Ta'ala. Ande ndeq kayun, ndeq berperantara dan ada piaq manusia niki masih kuasa Allah Ta'ala. Laguq ande ndeq bengaq laloq. Wallahu khalaqakum. Ndeq araq dengan piaq terpada sebagai manusia kecuali Allah Ta'ala. Ye kene ayat niki nggih. Jari Allahu Ahad. Allah niki sopoq sami jamaah. Musa sopoq niki ndeq naraq ye milu, baik leq penciptaan, baik leq pengejapan, leq bumi alam niki, ye aran Qul huwallahu ahad. Sekeq leq segale-gale niki nggih. Jari ndeq bingung bengaq, Allah Ta'ala piaq selapuq. Wallahu yatawaffakum, tsumma yatawaffakum. Wallahu khalaqakum, tsumma yatawaffakum. Unin ayat niki. Wah saq teciptaan siq Allah Ta'ala, ye ampun temateq. Ibu-ibu nggih. Araq saq mate ketika masih bajang, araq saq setengah bajang, araq saq wah lingsir, ampun mate nggih. Itu merupakan kehendak Allah Ta'ala. Tsumma yatawaffakum, ndaraq dengan mate, ndeq malaikat, ndeq montor, ndeq gara-gara teriq sami jamaah, ye ampun mate dengan no, ndeq, murni karena Allah yang menyabut nyawanya. Semua itu adalah sebab musabab. Entan saq teriq, entan saq belanturan, entan saq tegiliq, entan saq napi teparan niki ilih, iliq sungai, maraq bije Gubernur Jawa Barat, Ridwan Kamil. Ridwan Kamil mate bije niki. Eril. Tadi ande ndeq tao mate ndeq bayar BG juga tu nggih. Kadi unit mungkin nggih. Nah, itu merupakan kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye mule engkah irup, ye mule engkah tebeng nyawe. Jadi, tiang pelungguh sami yang beriktikad tauhid yang benar, lupakan kata-kata seandainya. Seandai ndeq lalo ojok gunung ndeq naq mate, mutu ton cembrung diriq mate. Jadi, mule engkah sami jamaah nggih. Nah, itulah keyakinan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ada saq ndeq bingung-bingung. Tapi kesedihan, rasa kehilangan niki pasti ada. Aran jaq anak dengan tentu sedih. Semame mate, nangis itu wajar, tapi berlebihan itu tidak boleh. Tsumma yatawaffakum, manik Allah, Allah Ta'ala ye jari mate sami jamaah, ndeq naraq malik. Napi lanjutan ayat ini? Wa minkum man yuraddu ila ardhalil umur, manik Allah Ta'ala. Araq eleq manusie no saq tetulakan ojok usia yang sangat tua. Wah engkah nengat napi-napi sami jamaah. Membasen pelungguh maupe. Oh, upe. Ndeq taon anak, ndeq taon inaq, ndeq taon pap, napi malik. Pokok ndeq taon, selapuq ndeq taon. Taon mangan, ngenem. Mun pikiran jauh ndeq naraq mun taon, ndeq naraq penginget. Nah, itu Allah ada yang menjadikan manusia seperti itu. Araq endah manusie wah toaq laguq masih sere, masih cigah ingatan. Mun taon anak jari, mun taon papuq balok. Sai niki, itulah orang-orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk para waliullah. Mun para waliullah niki sere lingsir, sere berumur, sere bagus ingatan, ite dicanang siq Allah Ta'ala. Araq endah saq ndeq jari waliullah masih kuat ingatan. Sai niki basen ulama dengan-dengan saq terang bace Al-Qur'an. Termasuk basen Ikrimah. Napi basen Ikrimah, "Man qara'al Qur'ana," sai-sai saq bace Al-Qur'an, "lam yasir ila hadhil halah," ndeqn yaq jari maraq dengan saq upe baruq nike. Ndeqn yaq maraq dengan upe. Masih bagus ingetan sami jamaah. Mun dengan upe niki susah. Macem lain lampaq. Mbe belaiq tie, nito boyaq inaq aku ni. Bah, telenaq boyaq. Boyaq amaq lampaq. Mun taoq aku ni, kata tuan, ndeq sai tu ni, padahal anak. Nah, itu namanya upe. Nah, yang menyusah jadikan, gitu. Telah runguq dengan upe. Nah, ade saq berlindung, ade saq ndeq maraq niki, silaq yat kerang-kerang bace Al-Qur'an. Itu anjuran Al-Qur'an. Jari, mun bace Al-Qur'an, mau beramal napi seisin Al-Qur'an, ye mauq dengan saq ndeq telah ingetan, ndeq jari dengan upe. Mele jari dengan upe. Napi no berlindung adin saq ndeq tetulakan ila arzalil umuri. Napi manik Nabi doa, "Allahumma inni a'udzubika minal jubni wal bukhli wa arzalil umuri wa min adzabin nar wa min fitnatil mahya wal mamat." Berlindung adin saq ndeq jari dengan penakut, ndeq jari dengan pelit, ndeq tetulakan ojok dengan saq upe niki. Ndeq mauq azab nerake kance bebas leq fitnah irup kance mati. Nah, mun berdoa Nabi maraq niki berarti anu ndeq solah, nggih, solahan dengan saq ndeq upe. Sehingga ulama bagi manusia niki menjadi empat kelas, nggih, umur. Anna umral insan tanqasimu ila arba'i maratib. Umur manusia terbagi jari empat. Al-martabatul ula, basen ulama niki, sinnus syabab. Araq teparan aran usia muda. Mun pelungguh-pelungguh menjadi araq wah niki. Manuk lingsir-lingsir doang wah niki. Araq masih berumur 30 niki? Ndak araq. 50 ojok atas doang niki ruang nggih. Ya. Sinnus syabab, araq saq teparan aran usia muda. Mbe teparan aran sinnus syabab? Min awwalil umri, basen ulama, ila 33 sanah. Ini umur pertama sampai 33 tahun. Ye teparan umur muda, usia dengan seumur leq nike sami jamaah, ye taun berkembang awak. Ye taun bagus pertumbuhan. Leq pertama sampai 33 tahun. Ande ne mokoh-mokoh, ande ne lenjang-lenjang. Ye taun berkembang awak serta pemikiran. Nah, ye dengan syabab niki, ye taun kuat mangan waktu. Sepiring, dua piring, bih doang isi. Ye aran dengan muda, nggih. Ye aran dengan bajang. Mun dengan bajang, ya, ibu-ibu, mun reban-reban, ya, bau lengkak, nggih. Lengkak, lengkak. Coba mangkin mah toaq linggih, tao lengkak. Lengkak. Coba bapak niki, mulai deken bajang jaq mimis mulai ini. Wah, nah, berumur 60 mesuruq bae. Ndeq naq tao-tao mimis maraq laeq nggih. Ande naq pelai tedait kene. Ya ampun, maling-maling niki sami jamaah no bajang-bajang doang. Mempalek, membeh ante lain. Maraq ujan lain nggih. Pas suni. Nah, ya ampun dengan seumur ini umur pertama sampai 33 tahun, ya aran umur masa muda nggih, sinnus syabab. Nah, sekedua araq aran teparan sinnul wukuf nih teparan nggih. Al-martabatus tsaniyah sinnul wukuf. Tingkat sekedua adalah usia wukuf. Napi kenan wukuf? Mulai leq 33 sampai 40 tahun. 33 sampai 40 tahun. Ye kembe manusia mun berumur beleq niki. Ye taun manusia saq umur 33 sampai 40, ye taun sempurna akal. Artin dewasa pemikiran. Terus awak kedua sempurna. Sempurna. Pemikiran bagus. Kah ya maraq-maraq kanak. Wah bagus dewasa. Laguq eleq umur niki wah mulai kurang ruen nggih. Kurang lah sekediq. Ndeq saq maraq umur syabab. Kurang balung lah sekediq. Ya sinnul wukuf. Nah, sinnul kuhulah saq ketelun. Napi kenan sinnul kuhulah? Mulai 40 tahun sampai 60. Niki selapuq wah berkurang. Ndeq napi nggih berkurang. Balung berkurang, bekelor berkurang, terus kance nyonyah kurang, penyeriuk kurang, gigit mulai kurang, terus bulut mulai kurang. Apa malik? Nggih, mulai timbul penyakit, sakit jengku, sakit gigi, tuh akan mulai. Pokoknya kurang, wah. Mun mulai 40 sampai 60. Mumidap napi ndeq? Mumidap, nggih. Ye aran sinnul kuhulah. Terus saq terakhir, al-martabatur rabi'ah. Tingkat saq terakhir adalah sinnus syaikhukhah. Niki jauh lingsir wah, nggih. Piran mulai niki? 60 tahun sampai mati, wah, ibu-ibu. 60 tahun sampai mati. Tu jauh kah kurang malik, wah nyata, wah siq idap. Lepah. Wah, kah naraq selapuq ape idap, nggih. Pemangan ndeq maiq. Kembe ndeq maiq? Gigit satu isiq barang-barang tegengan nyerah lingkang doang, embuk-embuk doang, nggih. Nggih, kediaq rezeki. Nah, mun wah 60 sampai mati niki taoq munce, taoq bener munce, ndeq mele pacu. Niki jauh keterlaluan wah jari manusia nggih. Keterlaluan. Ya ampun, tesuruh inget-inget. Apabila 60 juk ke atas masih munce ibu-ibu, bapak-bapak, nah, niki jauh keterlaluan tetirup nggih. Aneh ongkah, wah, terus tu macam munce-munce nggih. At pacu, at puruk tu nggih. At tantih ruan, napi aran niki panggilan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, mun daraq usian tiang pelungguh sami, mun munce jaq bengaq nggih. Haq lingsir-lingsir, mun haq bajang-bajang munce jaq ndeq sebengaq laloq. Laguq sebalik, mun bajang pacu bengaq. Sehingga jarang dengan sebajang pacu. Mun toaq-toaq munce jaq masih bengaq. Dengan masa toaq-toaq mun munce nggih, kelengek rue nggih. Nah, murah toaq jaq tinggal pasaq tegal tasbih zikir doang, puruk ibu-ibu. Zikir. Mun araq pegawean, pegawean, mun masih tao. Menaraq bangket gaweq masih tao. Laguq kebanyakan sembih waktu niki untuk akhirat. Ndeq saq kelebihan dunie kance akhirat. Walal akhiratu khairun wa abqa. Searan akhirat niki ye tetep, ibu-ibu. Ye saq kekel, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kullu man 'alaiha fan. Selapuq gabeh searan isin dunie langit niki fanin, manik Allah Ta'ala, yan sirna. Nah, bukaan sekediq niki para hadirin hadirat, jarin sampun baruq wah bahas tentang umur, nggih. Eleq umur niki tewanti-wanti isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga dalam sebuah riwayat, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bebase, "Man jawazal arba'ina wa lam yaghlib khairuhu ala syarrihi, falyatabawwa maq'adahu minan nar." Manik Nabi, sai-sai saq wah berumur 40 ojok atas, muq eleq umur saq niki ponoqan lengeq daripada saq solah, maka siap-siap ditaruh di api neraka. Aneh. 40 ojok atas. Artinya bahwa kita disuruh untuk lebih mengingat akhirat. Mun wah berumur 40 ojok atas. Sami jamaah nggih. Tunggu niki masih 40 niki araq. Daraq nggih. Oh, lebih doang tu. Dedare-dedare laeq doang niki nggih. Nah, bukaan mangkin niki basen Imam Ghazali leq kitab, aran kitab niki Maraqil Ubudiyah, arti tangga untuk menaiki yang namanya ibadah niki, tangga ibadah penghambaan ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala wa adama an-naf'a bi ulumihi fid daraini, amin. Al-qismul awwalu fit ta'at. Bagian yang pertama adalah masalah ketaatan. I'lam anna awamirallahi ta'ala faraidu wa nawafil. Ketahuilah, sungguhnya perintah-perintah Allah itu araq due, maksud Imam Ghazali sami jamaah, araq saq tesebut aran fardu kance nafilah. Fardu atau sunnah, araq due. Ie peletoq latiq niki nggih, saq due macam. Gaweq fardu atau gaweq sunat. Ndeq gaweq sunat, gaweq fardu. Mun gaweq fardu, ndeq gaweq sunat. Enggaq mah pegawean niki sami jamaah, perintah Allah niki araq due. Fardu, sunnah. Gaweq sembahyang lime waktu, mun gaweq fardu. Bareh gaweq sembahyang, setelah sembahyang fardu, gaweq sembahyang sunnah. Terus maraq niki, fardu, sunnah, ndaraq malik nggih. Nah, sehingga ulama bebase, mun fardu niki adalah ra'sul mal. Ie jari modal, andit, ya, istilah dengan saq bedagang. Ie jari kembulan, modal. Fardu niki adalah modal. No, ibadah sunat niki adalah ziyadah atau batin tiang pelungguh sami. Jari mbe mut pilihan, mut bedagang, mele bati atau kembulan dah? Bati, nggih. Muq jari, muq tinggalan sembahyang saq sunnah atau pahala sunnah, berarti ndeq mele bati. Betul niki? Betul. Mun sembahyang fardu, modal doang. Laguq mun romboq ni sembahyang sunat, berarti mauq bati. Ndaraq dengan berusahe, ibu-ibu, milin modal doang tulak, ndeq gemes berusahe. Harus ndaraq bati. Sai jari pedagang niki? Ndaraq? Oh, penoq nggih. Apakah mele modal doang tulak atau bati? Nah, ia pun berusaha adeq saq mauq bati. Sebenarne juaq ibadah sami jamaah nendeq saq mele fardu doang nggih. Sunat endah gawe nggih. Ia pun ia mauq lebih, lebih insyaallah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sehingga ulama base, "Fal fardu ra'sul mal, wa huwa aslut tijarah." Saq aran fardu niki adalah otak atau modal kita, modal berusaha. Wa bihi tahsulun najah. Dengan fardu nike, ia pun ia mauq saq aran, napi teparan, kemenangan. Wan naflu huwa ribhu, saq aran sunnah niki adalah bati. Wa bihil fauzu bid darajat. Ie saq taek derajat sami jamaah. Ia pun bede derajat dengan saq wah girang tahajud kance ndeq wah tahajud. Bede derajat dengan saq puase sunat kereng kance saq ndeq wah puase sunat. Bede derajat dengan saq sembahyang duha kance saq ndeq sembahyang duha. Tentu ndeqn pade nggih. Mun paran pade laun ni kereng sembahyang duha, miten ndeq tuah, ndeq mungkin yaq pade leq sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun mele derajat saq mulie, kereng-kereng gawe pahale sunat. Laguq mun sekedar selamet jaq fardu doang, be selamet sami jamaah nggih. Selamet. Laguq mele saq pangkat di hadapan Allah Ta'ala. Laguq manusie niki pangkat saq araq leq dunie doang saq kejar nggih. Ibu-ibu, mele tepetae pangkat atasan, berani berapa, unin turun nggih. Berani berapa? 100 juta taek. Jangke bayah. Laguq eleq di hadapan Allah, ndeq mah tesuruh bayah sami jamaah laguq, ule patiq mauq apa? Pangkat. Mun dunie taoq pangkat hanya sementara, nggih. Ndeq yaq ngoneq, ndeq yaq laeq, ndeq yaq laeq. Mun tuah 5 taun ukuran jabatan, muq telengseran, tegenti. Ndeq selame yaq jari kadus, kades, nggih, atau bupati. Tegenti araq waktu. Tiang pelungguh sami saq jari ibu rumah tangga, ndeq selame masih sami jamaah, nggih, araq-araq mati. Araq-araq mati, engkah jari ibu rumah tangga, nggih. Nah, itulah dunia. Motor dunia niki, motor. Wah saq atas, bengkak, taek saq bawaq. Sehingga janganlah kita terlalu tertipu oleh dunia. Nah, ulama berpesan, "Ad-dunya faniyah, wal ayyamu tanqadi, wal baqiyatus shalihat." Dunia itu sirna, dan hari-hari yang tiang pelungguh sami jalani itu akan lewat. Pire jelo wah ngliwati jangke mangkin sami jamaah? Enam pire umur mangkin? Araq umur 60, 50 taun, pire ribu jelo wah ngliwati, itu sudah lewat. Ndeq tao yaq malik boyaqan awiq-wiq niki sami jamaah, nggih. Tao yaq tulak? Ndeq tao. Malik tulak adeq saq dedare malik. Ndeq tao. Atau mele bajang malik ndeq nini. Wah liwat waktu bajang laeq atau dedare meleq bae dengan ini, nggih. Nah, sehingga napi saq mangkin niki, kesempatan saq jelo niki, ie wah kesempatan tebeng saq Allah Subhanahu wa Ta'ala gawe saq solah. Nendeq kene lemaq aru, nendeq kene lat atau seminggu karing dateng yaq pokok ngaji, nendeq. Pire saq tebeng kesempatan mut lumbar. Kenapa? Karena semua manusia tidak tahu di mana ajalnya, sami jamaah, nggih. Sehingga sahabat berpesan, mun dait ke jelo, mun dait ke lemaq, nendeq tunggu sampai kemalam, bahasa nggih. Nendeq maraq niki, mun wah araq angen mele ngaji, ngaji terus. Nendeq tu tunda. Bareh kemalam mun dait, nendeq tunda jangke lemaq aru, bahasa sahabat nggih berpesan. Kembe, ndeq taoq lan, leq kemalam tong game nggih. Api saq mun gaweq kemalam niki langsungan, nendeq saq tunda tu, tunda. Kam minal mutamanni. Pire wah dengan berharap lemaq aru lalu mancing uninangan nggih lalu juk macam, ternyata mati bareh. Pire dengan saq berharap lawan bian lalu zikir juk nini, nini, nini. Ndeqman malam wah cabut nyawe, insya Allah Ta'ala. No, ruan sami yang sehingga jangan kita taswif, menunda-nunda yang namanya pekerjaan yang baik. Nggih. Selama tebeng kesempatan, silahkan jalani. Nikilah waktu yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paham, jamiah? Wa qala, "Wa lan tasila ayyuhat talibu ilal qiyami bi awamirillahi ta'ala illa bi muraqabati qalbika." Ndeq yaq sampe-sampe, basen ulama niki, untuk menjalankan perintah Allah kecuali dengan terus melihat hati kita. Napi kena melihat hati kita? Wa huwa dawamu mulahazatika istighalu qalbika wa istighraqu a'dhaika ma'allah. Ya jarian ile ate niki wa sami jamaah aden saq tetep bersama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus oloq ile ate niki aden nyeleket tu Allah Ta'ala. Allah Ta'ala doang kance, mbe-mbe yam laiq, napi pun yam gawe. Mo awak niki penenteng anggota baq awak niki imen nae selapuq. Yat napi teparan niki seolah-olah terus bersama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun tao maraq nike sami jamaah, nikmat ya ibadah, nikmat napi gawe solat, karena semuanya dikerjakan dengan lillahi ta'ala. Terus ate awak niki bersama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkin gait ngaji lillahi ta'ala, ndeq gara-gara saq lain. Sembahyang karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq gara-gara saq lain. Yat hadiri Allah Ta'ala di dalam angen. Ie aran makam ihsan, nggih. Iman, Islam, ihsan. Napi kena ihsan? An ta'budallah ka'annaka tarahu, wa in lam takun tarahu, fa innahu yaraka. Yat sembah Allah, seolah-olah Allah, kita melihat Allah. Laguq mun ndeq tao maraq niki, maka seolah-olah Allah sedang melihat kita. Ia ampun, ia khusyuk sembahyang. Laguq begaq sulit niki nggih. Khusyuk sembahyang, pelungguh. Ndeq, mbe lain angen. Araq bae. Pindah leq bawah. Penoq lain angen nggih. Araq saq angen juk wan berutang, wan ndeqman kelaq tanduk, ndeqman bukaq napi jaq laun, mun ndeqman napi araq niki, gaweq niki mun perangen dalam sembahyang. Nah, itu adalah gangguan-gangguan dunia sebenarnya. Sehingga sopoq, napi aran niki, Habib mengatakan, salah satu cara kita untuk khusyuk ketika sholat, sebelumnya kita berselawat dulu, terus membaca suratul Ikhlas, terus mengingat guru yang paling kita sayangi, sai guru saq paling kangen niki, ie inget, hadiri nggih. Ie salah satu trik untuk napi aran niki, mendapatkan kekhusyukan dalam salat sebelum ya takbiratul ihram. Allahu Akbar. Nah, mun tuah kena Allahu Akbar niki sami jamaah, berarti ndeq araq beleq base nggih leq takbir niki kecuali Allah. Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Ndaraq beleq malik kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, mun tuah mauq saq aran khusyuk dalam sembahyang nike sami jamaah, itu merupakan nikmat tuah dari Allah nggih. Muq terus, napi saq wirid, napi saq anu niki lanjutan. Berarti anu cocok yo pelungguh sami. وقال: فاعلم أن الله تعالى مطلع عالم على ضميرك، أي قلبك، ومشرف ناظر على ظاهرك وباطنك، ومحيط بعلم تام. Jarin Deside Allah Ta'ala niki sami jamaah mengetahui napi saq araq leq dalem ate niki. Napi saq araq leq duah ate, mun taq wikan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun tiang ndeq taoq napi araq dalem ate niki. Sang mele suruq engkah jage, ngoneq laloq ngaji, atau mele ngoneqan jage, wallahu a'lam. Atau araq saq ngerumut. Nah, ndeq taoq niki sami jamaah nggih, napi saq leq dalem aten pelungguh sami, laguq mun Allah Ta'ala ndeq taoq gelut, tewikan siq Allah Ta'ala. Pelungguh sami angen nem saq bareh mun taq wikan. Mun tiang pelungguh ndeq taoq angen napi angen nem bareh nggih. Mun Allah Ta'ala mun taq wikan. Jari ndeq bot gelut. Mun ite jaq bau gelut sami jamaah nggih. Sang ngerumun ndeq dengah, ndeq taoq. Nah, itulah mun kance manusie jaq bau saling gelut. Ane mun pilih presiden atau kadus, ndeq taoq napi saq mun pilih siq batur nggih. Pepilih ndeq tebaraq, ndeq taoq nggih. Nah, itulah namanya hati. Sulit untuk ditebak. Sehingga ie siq pemurah Allah Ta'ala niki, mun pegawean solah, ndeqman gawean sekedar niat doang, wah taq tecatet pahale insya Allah Ta'ala. Nah, mun pegawean lengeq sami jamaah, misal dengan no yan maling, laguq bareh jam-jam 1 lalo sugul. Mauq dateng, mauq jam 1 niki, mauq dateng penyakit telih bakiq niki. Begegit, ndeq tao jari lalo maling. Ndeqman tecatet niki siq malaikat. Ndeqman tecatet dose saq lalo maling. Nah, mun gaweq solah jaq, ndeqman gaweq luan taq tecatet. Ie taoq pemurah Allah Ta'ala sami jamaah nggih. Tiang pelungguh sami yang petesuruq solahan, pesolah angen, pesolah pikiran, pesolah awak, pesolah niat isiq agame niki nggih. Adeq saq bagus entat lalo ngaji, bagus entat ibadah, sembahyang, jari selapuq suruq solah. Serte angen terus pikiran niki harus solah. وعلى ظاهرك وباطنك ومحيط بعلم تام. Sempurne dan wikan Allah Ta'ala ndeq maraq ite nggih. Wah ndeq taoq, wah naoq, wah lupaq, wah ndeq enget. Saq aran manusie niki penoq kelemahan sami jamaah nggih. Penoq kelemahan. Tiang pelungguh sami, ndeq mil, napi aran niki, ndeq mungkin enget napi kandoq saq julun uiq niki, atau araq masih enget ande seminggu haq uiq, jelo minggu haq uiq napi sin bedaran. Napi kandoq, enget to? Mun Allah Ta'ala ndeq lupaq-lupaq. Maha mengetahui, artinya apa yang tersembunyi dan yang terlihat. Selagi namanya tersembunyi doang wikan. Nah, terus. ومحيط بجميع لحظاتك وخطراتك وخطواتك وسائر سكناتك وحركاتك، وأنك في مخالطتك وخلواتك متردد بين يديه، فلا يسكن في الملك والملكوت ساكن، ولا يتحرك متحرك إلا وجبار السماوات والأرض. Napi saq araq leq dalem dunie, leq langit nike sami jamaah, saq bergerak maupun saq momot, maupun saq terlihat atau ndeq terlihat, mun wikan siq Deside Allah Taala. Jari ndaraq tadah te belut-belut eraq leq akhirat sami jamaah nggih. Wah araq tu catatan. Kene ndeq wah lekaq aku laeq unin tebeng catatan. Ni rue ane muq lile jari nggih. Sehingga leq kitab Tanbihul Ghafilin eraq Allah akan mendatangkan dalil hujah. Mbe dalil Allah Taala bagi dengan saq sugih, sugih muq abot ibadah. Datangan Nabi Sulaiman, hai paling sugih leq mendo atau leq jago ni, mun ndeq wah lalo ibadah, ndeq wah pati Allah, ya Tuhan. Eh, kamu mbe sugihan kance Nabi Sulaiman? Ni Nabi Sulaiman, masyrik maghrib, ni PA laeq. Mute pire tanah am laeq ke dunie? Sehektar ni, misal. Mbe penoqan semasyrik maghrib niki, seluruh dunie tanah am laeq Nabi Sulaiman. Ie kuasai dunie Nabi Sulaiman. Pire emas ente ni, araq 100 gram atau araq 200 gram. Nabi Sulaiman berpeti-peti emas. Ane kalah terus sami jamaah. Nabi Sulaiman pacu gawe ibadah te angkaq ndeq pacu, napi sing terhalang harte bende misal. Ie pengen ya tame nerake. Malik dengan saq sakit, abot lalo ibadah gara-gara saq sakit, baruq sakit gigi, mun ndeq mele sembahyang misal. Laun muq sembahyang uni, ngadaq uni, sakit lalo uni. Kedatangan Nabi Ayub alaihissalam. Ni Nabi Ayub, wan sakit laeq dunie puluhan taun. Muq sakit ndeq haq maraq te masih sakit gigi. Nabi Ayub luar biase, maraq penyakit kencing manis nike sami jamaah. Be, napi araq teriq isi. Siq parah, laguq tetep beribadah. Nah, ndaraq tadah miaq mengkelit lemaq sami jamaah. Mun masih sakit-sakit gigi atau sakit tiang, sakit tulu, sekediq-kediq nggih, ndeq mele lalo ibadah. Aneh. Mun napi bebase lemaq niki di hadapan Allah, ndaraq nggih, semuanya akan jelas. Ini pegawean saq solah, ni pegawean saq lengeq. Ndaraq wala saat niki araq nggih, sehingga kita di dunia ini hanya satu kata nggih, yaitu yaq pacu doang nggih, ndaraq malik. Ndaraq malik, ndeq pacu wat mate sami jamaah. Eraq pacu jari nggih. Ayo kekal niki ndaraq. Sang mun araq dengan toaq-toaq laeq no tulak-tulak rue jaq badeq. Nggih, laguq ndaraq tulak ni. Nggih, obih tecabut nyawe Allah Taala mesepi wah terus. Ndeq naraq tu tulak. Nah, itulah tinggal menunggu hari kebangkitan, penghisapan eraq leq akhirat.